Jisu ase tio. Jisu moi logote ase. Koso khale moro sho. Apuni etu ke confess kuribo lage. Ni me mu ke shin heri. Apuni laga girlfriend, boyfriend dikhia time te bi. Reverend Billy. Reverend Billy enika koi. Cheze phitsi me tikila love letter thi ase. Poila tai khan laga zamana time te hole tu tai khan love letter likhibo ase. Che dole ro nyoko ro thore SMS kono more WhatsApp kono nyoko ni me se kero chire. Ajikali tu bishi apuni young generation nimite asani hoise, WhatsApp, Instagram, nohole bi ki ki te pra. Te yoko tiki boyfriend, girlfriend kotha yoko kuri jai. Love letter thi ya. Ami khan laga time te bi ama khan bi love letter likhe. Chidi kiri te kono, yours in Christ, idi thu ase ya. Ale pokor te jai kena, "Yours in Christ," eneka likhi diye. Le shutu oni me tsuza, "Yours in Christ," se amole ilala. Aro kagos likhi dia to, girlfriend khan ke dia to, "Yours in Christ," eneka na likhi ho, eneka jawab diye. Yours, idi, kekri uthi laga na ya. Yours koi kena na dusra kiba shabdo dhali diye. Okay. Ever and ever, ever, ever. Your ever and ever and ever, eneka na, eneka jai jai de. Reverend Billy ali ro. Reverend, ami khan laga Reverend Billy tu. Me love letter thi bai phatse. Manu pra, chokra pra love letter likhi na tai ke dise. Sidi na aza keri le li dam ha, idi thu sa se. Eneka likhia to apuni moi logote shadi kuribo paribo na nai ho, eneka bi Reverend Billy reply tsa ka so le ro. Reverend Billy pra etu letter tu reply dia tu hole. Che to ki sipil leba ma ho, ije. Ajikali eneka laga bhabna ekta bi nai de, eneka tai reply diye ko ase. Kumta bi ro. Love letter reply tsa ka so so ke puma ya yo. To ama khan laga koa nisna madam Billy tai reply kuri dia la etu kisa khan ami khan koi thake. Oko. Ami khan. Oko spiritual house se ka se ti hana. Ama khan laga spiritual laga ghor bana de. Ke hi che mo di. Jinda jia thaka pathor ekta banai kena. Ki potso ko ke tu kare padi. Ghor ekta banai kena ama khan ekdom dhura dhuri kuri kena. No ti che ki chu ki za no lo jo ba sha. Apuni prithibi te kiman sal thakibole ase? Ni pu se ni ki ke bi utsele ni ro. Isor logote mili kena bhal ghor ekta banaise koile. Eneka building bhal sundor eneka banai jai. Building kar kret thoso Dubai na bai jai. Building sob pura uncha to hole to Dubai te ase koi ase. There is so tui kacha. Kintu thik etu nisna. Story kre budi he pengu. Story 150 story eneka. Dunia soko so khole se bai ya. Kunba to eneka punchibo para bi thaki ase bola. Kintu ajikali laga zamana te saile. Reverend Podeni zo shiri. Ama khan laga Reverend, late Reverend Podeni hoile bi. Teacher he ta thake je bol hule bi. Tai lada shire. 85 plus tu jia hoi kena tai tate pra bishram hoise koise. Ni bokiri polha sa sa he ta thake je tsile mo sa. Etu matlab tu tai bi tai laga atma laga ghor level tu 80 above tu bonai dise. Hotel ro he thenya ka tsa khole le lada ya. Kunba manu tu up to 70 bonai kena chari dia bi thake. Ke me po ka sa guarantee le ro, life guarantee le ro he thenya so she. Itya laga life laga guarantee saise koile ekjon manu laga 70 years tu hi ase koise. Ko kha ba sa ka wa ko le ro he thek he tha tha he thek thekre ke je khoda ye she. Kintu Isor morom pura plus kuri dia khan tu hoile tu 70, 80 plus ami khan eneka bi jai jai ko ase. Sa ko che te che ki chuwa daga. Etu karne aji apuni laga umar tu sal kiman te thakibo? Ti che he thenya life guarantee khot so ko jala ti che ki chuwa loga. Apuni ama khan laga life 70 years laga guarantee tu ponchibo karne aru kiman sal baki ase? Benny Hinn ha bhai ke chak su wo si. Benny Hinn pura eneka prarthana kura laga ekta ami yat thaki ase. Nepu. Isor. Na ngu me jedi. Apuni moi ke morom kuri kena. He thenya ko ton japut sile da le ro. Ami ke jodi 70 years tu prachar kuribo parishe koile. Na zele da che di ke chak sa wo si. Apuni moi ke loi lobi eneka prarthana kura ekta hunishe. Pe po che 70 plus par de. Kintu itya saishe koile tai 70 plus te thaki ase. Pe po ko ka ja ko no bole re ba de. Itya to hoile tai dangor dangor program church te khan jabo na pari kena ase. Thame ke lu ha ham zo. Etu karne manu laga life tu etu hi ase de. Etu he tha tha he tha fo kho le ka ta ko humi ba. Kunba 80, 90 punchia, kunba tu thaki ase. Te so ko she si pi ba ma da. Kintu etu khan tu memory power tu thik na thaka eneka bi hoi jai. Mobile these se ri. Mobile tu dhuri thaki kena. Ash, ni chu ko a mobile ki ro sa da cha di ni chu ko ke thake ba ri ba. Eneka mobile dhuri kena kan te rakhi ase ro, "Hey, bacha ka moi laga phone kote rakhi disho," galia bi ase. Very. Aur Glass house sa ko ni utsi ki kasa da ni. Andheri ne kira sa da. Ni ko ti na andheri tsi ke kya da ni. Ni chu ko ke re ke re ba. Chashma to hoile to matha te enika pehni lobo aro moi laga chashma kote rakhi se ho, bacha khan kote rakhi dise hala kura bi kunba thake. Umbrella be hat tate khele na ni umbrella tsu ke zue ke kha ba ya. Kunba to umbrella to yate tanai dibo aro bisari thaka enika bi thaki jai. Khrista ko ko tsore shiba yo. Jawan chokra khan bi kitiaba enika bi thake de. Yo ko phitsu ko so ko mo. Ami khan dangor umar hoi ja khan ekla na hoi kena. Che to le ro. Kintu aji to hole. Ko kala sar fu ro sho ki tsu ka sho tiu hana. Ami khan Pavitra Atma laga ghor banai homoi yate. Foundation ke diu hana. Apuna laga foundation kinika ase? Ti che she, the che she, ta tha ke she, par le ki ni, kho le ki ni, thama ba mo ma ga. Apuni 80 saal para par jabo para laga situation condition te ase na nai? Ki tsu ka sho hana. Apuna laga ghor banai yate. Jehovah ke di. Jehovah laga rajyo. Nze ti ka da. Apuna logote thakia. A hao kinu a ke ho ki chu dio ishe. Peter confess. Peter prakasho didi. Peter kotha koi dia laga itu kotha opor te hi moi amar laga atma ghor tu yate banabo koise. Mi shesheri had, soro, ke shesheri ntenna le lo ishe. Aru mura tu bi apuni ke ketia bi harabole naparibo koise. I will give you the keys of kingdom of heaven and the keys of hell ishe. Dore ami sorgo rajyo laga aru itu prithibi laga itu norok laga chabi to apuni ke dibo koise. Sa nya kitsu to kiti wa khasha te kiri su khatyo ide. Itu karne apuni khan prithibi te ki bon kuribo, sorgo te bi itu bon kuribo. Khristo she te kiri khutyo. Prithibi te ki tu khuli dibo, sorgo te bi itu khulibo koi ase. Kiti wa khasha te kiri su khatyo she. Prithibi te ki bon hobo, sorgo te bi itu bon hobo koi ase de. Sa ku ki penyu ko le je. Itu karne gilja to, gilja laga usor te ahibi na. Uza ba ko mo ko member no ba le ko mo ko member no ba per kri je. Member te nathaka manu khan joldi member te thakibole karne bisaribi. Okay, uni thor. Yate bishi khushi pai. Christian biri ke huya. Ami khan yate nojawan chokra chokri bishi hoi kena service kore. Global peers kori peche sa. Global peers khan ke bi bishi thanks ase. Ke huba asa. Enika mili kena service thaka karne. Biri oko, ke batao kinu life challenge kori. Ama khan laga sir Life Challenge Rehab Center khan bi. Ami khan aru tai khan laga life challenge khan ahi loile to ami khan buhibole jaga nathaka ho jai. Ama laga sir laga bacha khan. Tate bi chokra khan ekla more than 25 eneka plus thake. Eneka amar laga member khan plus kuribo. Eneka ami khan service program loi thaka. Bishi khushi ase. Aru ami khan bi susamachar tu loi kena apni khan ke di thaka. Local church to member kaba ko sa dine. Apni khan nijor local church te naam thaka khan tu hoise. Su bi hua he. Etu to hole to apni khan etu loi ja nohole ba kiba kiba kuribi. Kintu baptism na loa manu khan, apni khan mon ghurabi. Story, story, subo na jao. Manu to story, story ghor banai ja ase de. Manu to atma laga ghor to sundor bhal banai ja ase. Spiritual house, aha. Etu atma laga ghor koa tu. Apni laga nijor atma phale kinika ase? Banai loi ase na nai? Jodi apni banabo, girai dibo, banabo, aru khuli dibo, eneka te thaki ase koile. Ami khan eneka nohobi na ahibi. Eneka kuri kena. Ama khan Baba Jehovah logote mulakat log pabole karne. Isor ke hi tai ke bisram kuribole laga ekta ghor banabole karne. Sorgo to Isor laga rajyo tai laga throne ase. Aru etu prithibi zamin tu Isor Jehovah then rakhia laga jaga ase. Abur lile kyo tyo kiu, kya utsuru su ngai de. Etu karne apni khan moi ke aram kuribole laga ghor kote bonai kena ase, etu hudi ase. Homia raka khasu se. Kunba manu tu poisa tuka di ase. Eneka manu joma kurina service program loi ase. Eneka atma ke aram pabole laga jaga ekta bonai ase. Kunba manu poisa taka di kena ghor banai aman dishe. Aru ami khan eneka hi dhup laga niche te aram kuribo pari ase. Eneka pavitra atma laga kam kuri ase. Aru kintu kunba manu hole dos bhag bi na diye. Then also, Offering ri khashü nga. Offering te bi dibole mon nai. Mha ri chü nga. Bhal kam bi nakore. Yo no pfü rüli ne ketio. Eneka ami khan la atma ke aram kuribole. Thechü süsü chia kamo ko ba yo. Eneka laga ghor nabana ki eku bi nadia eneka kunba thake. Luke le sü ngu la kele. Etu karne Luke laga kitab te dikhibo pabo hole. Ka jada le kebi kinya ko se de u khre thop le nu she. Prithibi laga nosto hobole nathakibole laga etu loi kena friend nakuribi koa ase. Sa, hako se de u khre thop le nu she. Kala ke jo bego. Hako se de. Etu prithibi laga chis bostu nosto hobole thaka etu khan loi kena ama khan laga sathi bisaribi koa ase. Ocha hai. Etu matlab tu hoile. Shir kari ka cha cha bak ke jo bi mujhe. Matlab tu hoile tu poisa taka dhon sompati hodai thakibole laga nohoi. Ferniri ka cha cha bak ke jo bi mujhe. Ami khan laga kapra kani etu bi hodai thakibo karne nohoi. Ami khan laga dhan nohola ba kha laga chis bhal bostu khan hodai thakibole karne nohoi. Etu karne prithibi te hari jabole nosto hobole laga chis khan loi kena ama khan laga asol sathi bisaribi koa ase to. U kini ka bara u nuris na bai ase. Ami khan laga dhun kote ase, ama khan laga mon atma bi tate thake koi ase. Sudi Jehovah ki ko chisi che. Etu karne etu khan loi kena Jehovah thakibole laga ghor banabi. Pobitro atma laga ghor ekta banabi. Eneka Prabhu Jisu ke aram kuribo para ghor ekta banabi. Praise and worship khan morom hoile bi ahibo.